ba? Kasi supermarket. Yeah, namin sa supermarket today. Gabi sa atong tanan kay gabi naman diri sa amoa og manihapon ta og ipakita nako mo ni amo ang pagkaon karon, dili sa pagpanghambog kundi dili ipakita namo kung giunsa mi giblas sa Ginoo taliwala sa mga problema sa kapitos karong panahon na do dili lang man gid kami pero halos man tanan na nagpitos ta, pero mo lang na i-share lang nako nga mora gid nang among sudan og sa tinuod lang tipid-tipid lang gyud kay para makasurvive charot. Bitaw mo na siya, gibless lang gid ta so nataingon ana oda, tapos napaginay salin para ugma para pamahaw. Di ba, mao lang na mo ang pagkaon karon og diri nagampo mi nagpasalamat sa Ginoo sa tanang mga blessings sa mga pagkaon sa tanan-tanan ako anak gitudloan pud yun ako na siya gampo samtang gamay pa makabalo na gyud no kung unsaon pagpasalamat sa kahitas-an sa tanang mga blessing nga naabot. Og before po day ana nakatilaw na siya og kuan disciplinarian 101 kay kanang laaga na kay ba niya pauli-on di na gid mo uli manang kailangan jud siya disiplinahon no samtang bata pa kailangan jud explainan after nimo madisiplinahan mapitian dili man piti nga kanang mapiangan kun dili patilawon gyud nga makabalo siya nga sayop na iyang ginabuhat tapos explainan pagkahuman kay para masabtan niya nganong gingon ana siya sa iyang inahan or iyang ginikanan. So mao gina ang dapat buhaton kun natay anak og after sa mong pagpanihapon magpanghimasa dere itagan ako siya panahon nga dula-dulaon kay mao man gini among banding kay kamera man gyud dere tulo ra man mi sa balay nya kini wala pa yang papa nag-abot sa kamera duha so mao ni magibuhat gibanding sa nako gitagag tay magdula-dula og dere chika-chika po dayon og mao lang gini amo ang ginabuhat kun dili sa mga school activities kay wala pa man siya nag-eskwela so tagaan time sa pagdula og dere mao ni gibuhat. Sina unsa man imong gibuhat? Why this one? Papa build it. And Papa fix this one to here. And not up here. Oh, ano man? Because the chura is very suko. Uy, suko. And when we put this truck here, and when we put this car here, when we put this race car there, I put everything right there. I'm so very hungry. Huh? What's this? Pagitan ho magkaon. What's this, hungry na ka? Mama? What's this? Sa car. Oh, it's a chair. It must be baliktad. Uy, baliktad yun naman. Because I need one big piece. That one. Mali si mama.